Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e jawm gun la na matu jaw da ai ga baw gaw, Hkristu hta jungnoi ai Hkristan asak hkrung lam ngu ai re ai. Hkristu hta jungnoi ai Hkristan asak hkrung lam, lata da ai chyum daw gaw, Kolose hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 6 kaw na 15 re hku re. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm gun la na matu mahta da chyum daw gaw, Kolose hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 6 kaw na 15 re ai. Ga jaw da ga baw gaw, Hkristu hta jungnoi ai Hkristan asak hkrung lam ngu na tsun da hku re ai. Dai ni anhte Hkristan ni hpe yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a sape ni, sape hpung masha ni, shi a hpang hkan ai ni, shi hpe kamsham ai ni nga rai timung, kalang lang anhte ni na sak hkrung lam hta e, anhte madung da ai lam, anhte a jungnoi ai lam ni gaw, langai hte langai n bung ai hpe mu lu ai. Nkau mi rai yang gaw, anhte tinang yu htang kaba ai, tinang sak hkrung lam hta e n-gun lu ai masha langai ngai hta e, jungnoi nna sak hkrung ai masha ni law law nga ai zawn, nkau mi rai yang gaw, tinang a ningrum ningtau, madu jan madu wa hta jungnoi nna sak hkrung ai lam ni nga ai. Dang jang, kalang lang, tinang grai nan manu shadan ai masha ni, tinang myit da hku n rai wa, myit kataw nna sak hkrung lam hta makam yit wa lam ni nga ai lam ni mung anhte mu mada lu ai i. Nkau mi rai yang gaw, dai ja gumhpraw tam ai lam hta e madung da mat wa ai hte e, tinang na makam hpe e, makam hta e, Madu Yesu Hkristu hta jungnoi na matu malap mali re ten ni law law re hpe mu lu ai. Dai re majaw, kalang mi bai ndai Kolose hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 6 kaw na 15 hta e, anhte Hkristan langai hku na, Madu Yesu Hkristu a sape ni hku na, gara hku galaw ra ai lam hpe e, bai shadum ai chyum daw re hku re. Ndai chyum daw hta e kalang mi bai n-gun la ga, ngu na tsun yu hku re ai. Da jang, ndai Kolose hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 6 kaw na 7 hpe e yu dat ai shaloi gaw, hpa baw mu lu ta nga jang gaw, ndai kaw e kasa Pawlu hku na gaw, Kolose hpung masha ni hpe e, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkalum la ai hte maren, shi hta e ahkawm nga mu, shi hta e ru jung nna gaw de nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu, nga na tsun da. Dang jang, ndai kaw yu dat ai shaloi gaw, ndai kaw kasa Pawlu hku na Kolose hpung masha ni hpe kalang mi bai shadum ai. Ndai Kolose hpung masha ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe tinang a Madu hku na yin la sai. Madu Yesu Hkristu gaw tinang a yubak hpe e raw kau ya ai Madu re ngu hpe e shanhte ni gaw kamsham ai hte, shi a hpang hkan ai hpung masha ni rai nga ai. Na jang, ndai Kolose hpung masha ni hpe yu dat ai shaloi gaw, malawng gaw shanhte ni tara maigan amyu ni rai ma ai. Nkau mi, dai kaw e ndai Yuda masha ni mung lawm rai na, ndai kaw yu dat ai shaloi, ndai Kolose gaw ndai Ehpesu mare kaba ni hte shi gaw ni ai majaw, machyang panglai makau kaw na mare ni re majaw, masha grai hkum ai mare kasha re i, dang a jang makam lam hta mung, htunghking lam hta mung, hkum ai shara re majaw, shanhte na asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi ya, jahkring e daw kaji 8 kaw yu yang, makam lam hta e grai shuk shanut ai lam ni mu wa i, machyang shanhte na makam hpe yu dat ai shaloi gaw, yawng gumhpawn da ai, Yuda makam da, shanhte tara maigan ni a makam da, i yawng gumhpawn da ai, ngut ai hpang, ndai Kolose mare kaw na shanhte ni gaw ndai nat jaw htung da i, ndai hpa baw i nga jang, lamu kasa ni hpe nawku daw jau ai, dai zawn e htung makam ni hta e yawng gumja taw ai shara re hpe mu ai. Dang nga jang, ndai kaw e Kolose hpung masha ni gaw, ndai Madu Yesu Hkristu hpe shanhte a Garai, shanhte a Madu hku na, hkye hkrang la Madu hku na kam la sai rai timung, hpa baw byin wa ta nga jang, makam lam hta grai shuk shanut wa hte, Madu Yesu Hkristu hpe malap mali rai sak hkrung wa ai maga de du wa majaw, ndai kaw e Kolose hpung masha ni hpe e kasa Pawlu gaw bai shadum ai. Ndai kaw shadum ai hta e hpa baw tsun a ta nga jang, kalang mi bai dum nga mu nga i, nanhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai ni re ai. Madu Yesu Hkristu hpe nanhte a sak hkrung lam hpe ap nawng nna, Hkristu gaw nanhte a Madu re ngu hpe yin la sai ni re nga na shawng daw ai shi shadum da lam hpe mu lu ai hku re. Dai re yang, ndai kaw e, kasa Pawlu hku na i Kolose hpung masha ni hpe shadum ai lam hta e, Kolose daw kaba 1 kaji 21 kaw na 22 hta e, hpa baw tsun da ta nga jang, nanhte mung shawng e shatsam re ai hte, nanhte a n hkru n hkra ai bungli majaw, myit mang hte n dawng n yawt ai ni rai nga myit dai. Rai timung, sumsing lamu npu e hpan da mada hte hpe hkaw tsun dan nna, nanhte na yu ai kabu gara shiga a myit mada ai hta n htak mat ai sha, dai makam masham hta nga nga nna, de a npawt manat let da hpran nga myit yang gaw, chyoi pra nna agang chyalang n kap ai hte mara n rawng ai ni hpe shi a man e jashawn myit ga nga. Ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, kasa Pawlu hku na Kolose hpung masha ni hpe baw tsun na ta nga jang, nanhte gaw da shawng e shatsam rai nga ai nga i, shatsam rai nga ai ngu tsun mayu ai gaw, Karai Kasang hpe n chye ai, Karai Kasang a tara hpe hkam la lu ai ni n re i, ndai tara maigan ni law ai mare re majaw, law ai hpung re majaw, shi ndai gaw kalang mi bai tsun dan ai. Nanhte nan e gaw, Karai Kasang hta e, Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang hte gaw nang hkau chyap ai ni n re, Karai Kasang hpe chye ai ni n re ai. Ngut ai hpang, n hkru n hkra ai bungli a majaw, ndai shanhte a galaw ai lam gaw, anhte dai ten na tara maigan ni a asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi gaw, nse nsa lam ni hta grai nan pyaw len ai lam ni nga ai, ngu jang, grau na gaw ndai nse nsa lam hta i, ndai ngang kayut ai lam, ngang kayut ai lam ni, dai zawn ai lam ni hta grai nan pyaw ai lam ni nga ai. I dam majaw ndai gaw e, kasa Pawlu gaw baw tsun ai, i nga, hkru hkra ai bungli a majaw da, ndai myit mang ai lam hta mung n dawng n yawt re na myit mang ai i, ndai zawn re, ngu jang, ndai zawn re asak hkrung lam hta i, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la kabu gara shiga hpe nanhte ni hkap la sai hte e, chyoi pra ai masha ni tai wa nna, Karai Kasang man de e shang lu sai ni re ngu hpe e adum nga mu, nga na shi, ndai Kolose 1:21 kaw na 22 hta mung shi gaw shadum da lam nga hku re ngu. Dai re majaw ndai daw kaba 2 kaji 6 kaw na 7 hta e, shi a baw hpe bai shadum ma da nga jang, shawng ningnan e gaw, Madu Yesu Hkristu hpe nanhte hkap hkalum la sai ni re ai. Nanhte nam lai wa sai asak hkrung lam ni hpe e, nanhte kau tawn da nna, Madu Yesu hpe kamsham ai marang hta e, chyoi pra ai masha ni, yubak kaw na lawt lu ai masha ni rai sai ngu hpe kalang mi bai dum mu, nga na shi ndai gaw e shadum da hku re ai. Matut na mung ndai daw kaji 6 kaw na 7 hta e, hpa baw mu lu ai i nga jang, dai zawn e Madu Yesu Hkristu hta e asak hkrung lam ningnan hkam la lu sai ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkalum la sai masha ni gaw kaning rai asak hkrung, matut sak hkrung ra a ta ngu ai hpe shi ga shadawn masum let e shi shaleng mat wa hku re. Langai gaw hpa baw galaw ra ai i nga jang, Madu Yesu Hkristu hpe hkalum la sai, Madu Yesu hpe tinang a Madu hku na yin la sai ni gaw hpa baw galaw ra ai i nga jang, Madu Yesu Hkristu hta e jungnoi nga nna, shi hta e hkawm nga na matu shi tsun ai hku re ngu. Dai re yang, ndai kaw e ga si langai e, ndai daw kaji 6 na ahkawm nga mu nga tsun ai, ndai ga si langai hpe e shawng shaleng mayu ai hku re ai. Ndai gaw ahkawm nga mu ngu tsun ai shaloi gaw, ndai Chyum masa hta e gaw, tinang na sak hkrung lam ting hpe e, myit mang ai lam, hkawm sa ai lam, tsun shaga ai lam, galaw ai lam mahkra gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku tsun shaga, galaw gunhpai, sak hkrung na hpe e tsun mayu lam re ngu. Anhte a ndai hkum dingnum i, myit mang ai lam, wenyi lam, hkumhkrang lam, ndai mahkra gaw Karai Kasang ra ai hku na asak hkrung na matu tsun ai lam re ai. Ndai hpe e, ndai ga shaka dingsa hta yu dat ai shaloi gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 5 kaji 22 kaw gaw, ndai hpa tsun da i nga jang, Matusala hpe shaprat wu ai hpang, Enok gaw 300 ning tup Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nga ai rai nna, shadang sha hte shayi sha hte hpe shaprat da wu ai nga, kalang mi bai 24 hta e, Enok chyawm gaw Karai Kasang hte rau hkawm sa nga ai rai nna, shi n nga sai, kaning rai nme nga yang, Karai Kasang gaw shi hpe jahtawt la wu ai nga i. Nang jang ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, ga shaka dingsa hta e mung, Karai Kasang hte hkawm ai ngu ai i, ahkawm nga na ngu ga si ndai hpe yu ga nga jang, nang dai gaw Enok na sak hkrung lam i, 300 ning tup shi gaw, shangai wa ten kaw na si ai ten du hkra shi gaw, Karai Kasang hte rau hkawm ai nga i, tsun mayu gaw, shi na asak hkrung lam ting gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng hku na shi gaw asak hkrum wa ai nga na, ndai gaw tsun da i, dai majaw ahkawm nga ai ngu ai tsun mayu lam gaw, anhte a myit masin, hkumhkrang, wenyi ndai mahkra ndai gaw, Karai Kasang ra ai hku na asak hkrung ai hpe e tsun mayu lam re ai. Ngut ai hpang, Ningpawt Ninghpang daw kaba 6 kaji 9 kaw rai timung, Noa na lam hpe ndai hku tsun da i, ndai gaw Noa a maumwi lam rai nga ai. Noa gaw dinghpring ai hte dai aprat na ni hta hkum tsup ai wa rai nga ai. Noa gaw Karai Kasang hte rau ahkawm asa nga ai, nga i. Dan jang nang gaw e myit kahtawk lahkawng ndai gaw shawng na hpe bai wa ginchyum na tsun dat ai i, dai gaw hpa baw da nga jang, Noa gaw dinghpring ai hte asak hkrung ai, da ngut ai hpang, dai ten na masha ni hta shi gaw hkum tsup dik ai wa re ai, nga i. Dai hku byin lu ai gaw hpa baw da nga jang, Karai Kasang hte shi rau hkawm sa majaw re nga na tsun da. Dai re majaw, ndai gaw e, Kolose daw kaba 2 kaji 6 hta e, Madu Yesu Hkristu hta ahkawm nga na ngu tsun ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu ra sharawng ai hku na i, myit mang galaw na, wenyi lam hta su hprang na i, ngu jang shi ra sharawng ai hku na, sak hkrung galaw gunhpai na, dai lam hpe e tsun mayu lam re ngu hpe anhte Chyum laika hta e mu lu ai hku re. Dai re yang matut na ndai Chyum daw hta e anhte ni mu lu ai hta e shi, Madu Yesu Hkristu hta e hkawm nga na lam hpe e shi ga shadawn masum hte matut na shaleng mat wa ai. Langai gaw hpa baw da nga jang, Madu Yesu hta anhte ni gara hku hkawm na nga jang, langai gaw Yesu Hkristu hta e ru jung na nga na tsun ai. Anhte yawng chye sai, ndai hpun langai na lam hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai hpun hta hkan nna gade ru jung ai ngu ai gaw shi, hpun kaji kaba hta hkan mat wa ai. Dang jang, anhte laika hti lu ai lam hta e, hpun nkau mi gaw shi gaw pe 400, pe 700 ram du hkra ru lu jung ai nga i. Dang jang, ndai hpun langai hpe yu dat ai shaloi gaw, ntsa kaw na, asi alap, lakung lakying ni mahkra a, ndai hkrung grin nga lu na matu i, hkrung na, hkrung nga lu na lam, grin nga lu na lam gaw, shi npawt hta e, shi npawt gaw grai ahkyak ai lam rai nga hku re ai. Pawt ndai mung ndai ga hta atsawm sha ru jung ra i, ndai ga kaw na shi ga sau ni yawng hpe shi marawp la nna, dai ga sau kaw na she shi gaw, ndai lakung lakying ni hpun lap ni hta e asi ni de shi gaw, ndai asak hkrung lu na matu i shi hta ra ai dat ni hpe bai shalai ya lam rai nga i. Dai re majaw, nang dai gaw yu dat ai shaloi gaw, hpun langai mi shi hkrung grin nga na matu gaw, shi npawt hta e grai madung nga ai hku re ai. Dai gaw e, ru atsawm n jung ai hpun ni gaw, ndai jan ni grai ja wa hkying ten hta, nbung lu ru ru wa hkying ten hta, shi gaw hkam jan lu ai lam n nga i. Dai zawn sha, ndai gaw shi ga shadawn jaw da gaw, anhte Hkristu hta gara hku hkawm nga na ta nga jang, langai gaw Hkristu hta e ru jung nga ra ai nga i. Ru jung nga ngu ai hta e, anhte sak hkrung lam hta e, anhte na sak hkrung lam ting hpe e, woi awn shangun na gaw, Hkristu Yesu Hkristu a sharin achyin ai lam, shi madun dan ai kasi ningli lam ni hpe anhte ni gaw hkam la rai na, anhte a sak hkrung lam hkrung nga na matu i, matut na hkrung nga na matu gaw, shi kaw e anhte gaw n-gun atsam la ra ai. Shi kaw na, shi a mungga ni hta, shi galaw lai wa sai lam ni hta, anhte ni gaw n-gun atsam la ai shaloi, anhte gaw hkrung nga lu ai hta n-ga, grin lu ai i, grin ai ngu ai hta e gaw, ndai mungkan ga a ru yak tsin-yam ni, anhte ni machyi makaw lam ni hkrum wa hkying ten hta rai timung i, hta sha n-ga, anhte ni ya ten hta, anhte Myen mung kata hta e gaw, grai nan yak hkak ai hkying ten ni law law rai nga ai, ngu yawng gaw, yak ai ni hkrai rai nga i, mung sa sut masa lam a majaw. Rai timung, dai zawn ai hkying ten hta rai timung, anhte gaw ndai grin nga lu ai i, grin nga lu ai ngu ai hta e, Yesu hta manoi nga let, shi hta n-gun atsam la let e, matut na sak hkrung lam hta e, byin nga ai mayak manghkang mahkra hpe anhte ni hkam jan lu ai hte, shi hte rau sak hkrung nga lu ai i, ndai nbung lu ru gade mi bung wa timung, prat a lu ru gade kaba wa timung, shi hta e anhte ni gaw n-gun chyu taw nga ai shaloi, shi anhte ni hte rau sha nga ai ngu hpe myit taw nga ten hta anhte ni gaw asak hkrung nga lu ai i. Dai re majaw, langai hku na gaw shi ga shadawn jaw let i, hpun hpe ga shadawn jaw let i, shi gaw hpa baw tsun na ta nga jang, Kolose hpung masha ni gaw Hkristu ngu ai hta e ru jung nga ra ai, nga na ndai kaw e tsun da hku re ai. Lahkawng hku na gaw shi hpa baw hpe tsun na ta nga jang, ndai Hkristu a sak hkrung lam, Hkristu hta e anhte ni a sak hkrung lam hpe e gaw sharawt na, nga na tsun ai i, gaw da na lam ndai kaw e tsun ai. Dang jang nang gaw anhte ni yu dat ai shaloi gaw, nta langai hpe gaw gap na nga jang, npawt nhpang i ndai foundation gaw grai ahkyak ai hpe anhte ni chye ai. Dang nga jang, anhte na foundation gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai, anhte na npawt nhpang gaw Madu Yesu Hkristu re, dai kaw na she anhte gaw gaw sharawt mat wa ai. Gaw sharawt ai hkying ten hta e, ndai nta langai hpe, nta kaba langai e hkrak ai ngang ai nta byin lai na nga jang, foundation ahkyak ai zawn, dai gaw wood ni pung langai hte langai gaw kahtap mat wa i, da nga jang ndai wood ndai ni gaw kadai ni re da nga jang, hpung masha ni rai nga, anhte na kamsham ai hpung masha ni, shi a sape hpung masha ni rai nga ai. Da nga jang, ndai Madu Yesu Hkristu hta gaw da na ngu ai shaloi, shi a npawt hta gaw da rai na, anhte ndai wood ni rai timung i, nta langai byin wa hkra, ndai nawku hpung langai hta e, anhte hpung masha ni yawng gaw ndai wood langai hkrai hte bung nga ai i, ndai Ehpesu kaw rai yang gaw shi ga shadawn jaw da ai gaw, anhte hkumhkrang ndai gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang gaw nawku hpung rai nna i, dai gaw e, ndai daw shan ni law law lawm ai nga myit ai, Roma laika kaw ma dai hku tsun da i, dang jang nawku hpung hpe Yesu Hkristu a hkumhkrang hte ma shingdaw da, ya ndai kaw gaw nawku hpung hpe shi gaw hpung masha ni hpe i, tinang na asak hkrung lam hta e Yesu hta gaw sharawt na, dai kaw she gaw sharawt mat wa ten hta, ndai wood ni gaw yawng gaw anhte Hkristan hpung masha ni re i, dang jang shada da mahkri shawn let e nga na hpe, ndai kaw e shi n-gun jaw da lam nga ai hku re ngaw. Dang jang nang kaw yu dat ai shaloi gaw, anhte Hkristan hpung masha ni hku na, Madu Yesu Hkristu hta npawt gaw sharawt da ai hte maren, anhte shada da mung, shada da madi hkat ai lam i, shada da ndai makyap kap taw nga ai shaloi she, anhte gaw hpung ndai hpe grau nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng hku na, rawt galu kaba wa hkra i, anhte hkam kaja hte rawt galu kaba wa ai hte anhte gaw du lu ai hku re. Dang jang ndai hpung hta e anhte gaw wood ni, wood nta langai hpe gaw sharawt ai wood kaji ni anhte ni rai nga ai i, dai shaloi gaw anhte yawng gaw Karai Kasang a mungga hta anhte ni gaw akyu hpyi ai lam hku na i, nawku daw jau ai lam hku na, ngu jang shada da ra kadawn ai lam ni hta e karum shingtau hkat ai, shada da daw jau hkat ai i, ngut ai hpang, ngai gaw ndai nawku hpung a, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang a daw shan ni re i, daw shan ni re ai, ndai nta gaw gap ai wa hkying ten hta ngai gaw wutawng langai mi re ngu hpe, galoi mung tinang gaw ndai hpung hte seng ai wa re ngu hpe myit dum nna, Madu hta gaw sharawt ra ai lam hpe ndai gaw tsun da ai i, ndai gaw shada da nang shoi nang sha n nga ai sha i, nang grau ngai grau n nga ai sha, grau na Madu Yesu Hkristu hta npawt da let e, shada da ndai wood langai hte langai ntsa hta gaw gap ai zawn i, anhte a asak hkrung lam hpe mung dai hku na gaw gap wa ra ai lam hpe e, ndai gaw e, tsun da lam mu lu ai hku re ai. Masum hku na gaw hpa baw tsun na da nga jang, makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga na matu shi ndai gaw e tsun da ai hku re ai. Nga jang ndai gaw tsun da ai lam hta e, kalang mi bai shi shadum ai lam i, dai gaw, nanhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe shawng ningpawt e gara hku kamsham wa sai ngu hpe galoi mung dum nga u nga i, Madu Yesu hpe tinang a Madu hku na yin la sai, shi hte rau sha asak hkrung lam ngu na tinang asak hkrung lam hpe ap nawng da sai ngu hpe kalang mi bai dum nna, dai makam hta e ngang ngang tsap nga na matu shi ndai gaw e tsun da ai lam nga ai hku re. Nga jang ndai gaw e makam hta ngang ngang tsap nga na matu shi shadut ai lam hta e hpa baw naw tsun na da nga jang, ndai gaw e shi gaw i makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta shakawn kungdawn ai hte law htam wa na nga na tsun da i. Dang jang ndai gaw e, anhte Yesu hta asak hkrung ai, Yesu Hkristu hta ru jung na asak hkrung ai ngu ai gaw hpa baw re i nga jang, makam hta ngang ai hta sha n ga, ndai zawn e tinang makam hta ngang ai ahkying ten hta e, anhte ahkying ten shagu hta, ndai Madu Yesu hte rau sha asak hkrung ai i, shi hta ru jung na, shi kaw na anhte ni n-gun atsam la let asak hkrung wa ahkying ten hta e, hpa baw galaw lu ai i nga jang, anhte gaw shakawn kungdawn lu ai hte law htam wa lu ai nga i, law htam ai nga gaw, anhte yu dat ai shaloi gaw, langai hku na gaw masha law htam wa ai hpe tsun na i, shing rai yang mung, ndai machye machyang lam hta i, wenyi lam hta n-gun rawng wa na i, dai lam ni nga i, dang jang ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, law htam wa na ngu tsun ai shaloi gaw, grau na anhte makam hta grau na ngang kang wa ai hte, makam lam hta mung ndai kung galu kaba wa ai i, dai ni tai wa lu hpe ndai gaw e tsun da hku re ai. Dang jang makam lam hta e kung galu kaba wa ai hte maren, asak hkrung lam yawng mung i, makam hta kaba ai wa, makam hta e ndai ngang ai wa rai yang gaw, shi na kaga asak hkrung lam hta mung, ndai masha hpe kasi madun lu ai lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan lu ai asak hkrung lam hta anhte gaw hkawm lu ai i, dai re majaw, dai hta e anhte ni gaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu ai hte e, lam shagu hta anhte ni gaw kaba rawt wa ai lam hpe e ndai gaw e tsun da hku re ngu. Dan jang ndai Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 11 kaw na 14 hta e mung, ndai Hebre laika ka sara wa hku na shi hpung masha ni hpe ndai hku n-gun jaw da i, ndai lam hte seng nna, anhte tsun shara law law lu ga ai, rai timung, nanhte gaw atwan n chye na hkraw ai ni rai nga myit dai majaw, nanhte hpe sang lang dan na yak la nga ai. Aten hpe sawn yu yang, nanhte gaw sara ni tai ram manit dai, rai timung, Karai Kasang a shawng na ga kanu mungga hpe pyi marai langai ngai e nanhte hpe naw sharin ya ra ga, ya ra nga myit dai. Nanhte gaw ja ai lu sha sha na malai, chyu sha naw alu ra nga myit dai. Chyu sha naw alu nga ai wa kadai mung jaw ai hte shut ai lam hte seng nna, ginhka chye ai mahkrum madup n nga ai, ma chyangai sha naw arai nga ai. Ja ai sha hpa chyawm gaw, kaba sai ni a matu rai nna, shanhte gaw hkan sa galaw shaman ai hku nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka maram chye ai ni rai ma ai, nga i. Dan jang ndai gaw e, Hebre hpung masha ni hpe shi baw shadum ma dang jang, ndai lam hte seng nna nga gaw, shi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Melchizedek re ai lam i, Melchizedek hkinjawng agyi re ai, rai timung, shi gaw Aaron a hkringhtawng dagraw wa n re sha, Melchizedek a hkringhtawng dagraw ai wa re nga i. Melchizedek hpe yu dat ai shaloi gaw, kanu kawa ngu ai npawt n nga ai i, shi gaw dinghpring ai a hkawhkam, simsa ngwi pyaw ai lam a hkawhkam re nga na, ga shaka dingsa hta i, Ningpawt Ninghpang laika hta tsun da. Dan jang shi gaw Melchizedek na lam, Yesu na lam hpe grai tsun dan taw ai lapran hta e, daw kaba 5 kaw na daw kaba 7 lapran gaw shi Yesu Hkristu Melchizedek re lam hpe tsun ai hta, kalang ta shi dawt hpaw dum wa ta nga jang, Hebre hpung masha ni wa makam lam hta grai naw n-gun kya taw i, dan jang shanhte zingri zingrat ni hkrum wa hkying ten hta e, galaw wa ta nga jang, Satan makam hpe e tawn kau da nna i, mi yet ai shanhte ni a makam rai nga, Yuda htung hte bai nhtang wa mayu ai. Dai re majaw, ndai gaw, ndai laika ka sara wa gaw tsun ai i, nanhte wa, ndai Yuda htung hpe yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hte e bai shingdaw dat yang, grai grau ai, grai kaja ai i, Karai Kasang hpe pyi nanhte mu lu sai ni, hkam la kamsham sai ni wa hpa majaw, ndai makam dingsa de bai nhtang wa na, nga na i, dai gaw shi gaw, ndai Yesu Hkristu gaw Melchizedek re ai lam, ngut ai hpang, Mawshe hta grau ai, hkinjawng ni hta grau ai, nga na i, ngut jang, nawku htung lai ni hta grau ai, dai hkum tsup dik ai shagu hkungga shi nan re nga na, ndai Hebre hpung masha ni hpe e, shi dai hku sharin wa i, dai rai majaw, ndai gaw shi baw tsun na da nga jang, nanhte hpe yu ga nga jang gaw, sara tai ging sai ni re nga i, rai timung, ya du hkra ndai makam masham a npawt i, npawt ngu ai shaloi matut na npu de shi bai ka da ai hta e gaw, ndai yubak kaw na, yubak hpyi nem ra ai lam i, ngu jang, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ra ai lam, ngu jang, baptisma hkam ra ai lam nga i, dai ni gaw makam masham a npawt nhpang ni rai nga, grai ahkyak ai lam ni re ai. Rai timung, ndai Hebre hpung masha ni gaw dai hta sha manoi nga nna, rawt galu kaba lam n nga i, dai re majaw shi kalang mi bai, nanhte gaw dai hta e manoi nga ai sha i, ndai ja ai sha hpa hpe e sha na matu, sha ging sai ni re nga i, dai majaw ndai ja ai sha hpa gaw hpaw da nga jang, ndai kaba sai ni a matu re ai nga i, dai gaw hpaw i nga jang, hkan sa galaw shaman ai hku nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka maram chye ai ni rai ma ai nga i, ndai gaw hkan sa galaw ai ngu ai hta e, Karai Kasang a matsun da ai ga ni hpe e, na la nna madat la ai sha n re i, hkan sa galaw ai. Ngu jang, hkan sa galaw shaloi mung, kalang ta galaw lu ai lam gaw n nga, galaw ra i nga, shaman ai nga i. Dai jang anhte ma ni hpe yu dat ai shaloi gaw, lusha ja sha na matu shi gaw shaman la ra i, gawngwi gawngwi kya kaw na ja ai de sha mat wa. Dai jang kalang ta ja ai lusha mung n mai jaw ai, hpa majaw nga jang shi asa e ni atsawm i, shakan ni atsawm sha n kung shi ai majaw n mai jaw ai, dai jang shaman la ra ai zawn, anhte Hkristan sak hkrung lam hta rai timung, anhte na sak hkrung lam gaw galoi mung rawt galu kaba wa ra ai nga i, ja ai sha hpa hpe sha ai hkying ten rai ra. Dai jang ndai ja ai sha hpa ngu ai gaw hpaw da nga jang, Karai Kasang a matsun ai ga ni hpe tatut hkan sa galaw na i, shaman la na, ga shadawn dai ni na ten hta ngai hku na, grai pawt ja ai nga jang, pawt ja ai hpe e, lani hte lani yawm mat hkra i, lani hte lani shaman mat wa, ndai myit hpe hkang lu ai lam hpe shaman mat wa i, ndai zawn re ni mai galaw i, anhte kalang lang, anhte hpa tsun na, Chyum laika kata hta e gaw i, chyaru hkum nang nga shang nga, i chyaru hkum lu nga gaw n nga, rai timung, anhte myu sha ni gaw, tsa chyaru nau lu ai, ya ten hta anhte biya ni grai lu ai rai nga, anhte buga kaw ma biya ni grai lu ai, dang nga jang, yu ga nga jang, kalang mi lu nga jang, lu man mat wa jang gaw, law law, dai kaw sha manoi mat wa lam ni mung law law byin chye i, dang nga jang, dai hku, ndai nang hpang hta i, ndai manoi mat wa ahkying ten hta gaw, anhte ni bai kalang, bai shi hpe bai tawn kau na matu wa ahkying ten grai la ra i, dai re majaw, anhte mai byin ai rai yang gaw, ndai nang hpang malu sha lam hta e, grai, ndai mai byin ai ram gaw koi ai gaw hkrak ai i, dang nga jang, anhte dai zawn e lu lai sha lai ai lam ni nga taw ai rai yang mung, lani mi hta ngai gawm manga lu taw nga wa gaw, gawm mali, gawm masum, gawm mahkawng, gawm mi hte re na i shaman nna, mai shaprai kau ai lam ni nga ngu ga i, dai majaw ndai gaw tsun yu lam gaw hpa baw i nga jang, anhte hkan sa galaw lam hta kalang ta yawng hpe lu hkan sa galaw na lam gaw n nga i, rai timung, gawng ngwi gawng ngwi anhte na asak hkrung lam hta e ngai galaw lam ni gaw Karai mungga hte ndai mahkri shawn nga ai kun, n shawn ai rai yang gaw, gawng ngwi gawng ngwi e ndai shayawm mat wa lam ni galaw nna, kaja ai lam ni hpe sak hkrung ai i galaw shaman ai de anhte gaw du ra ai, nga na ndai Hebre hpung masha ni hpe ndai hpung laika ga sara wa gaw n-gun jaw da i, dai re majaw ndai kasa Pawlu hku na rai timung, ndai Kolose hpung masha ni hpe baw tsun na ta nga jang, dai makam sham lam hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, shakawn kungdawn ai hte nga i, Karai Kasang hpe lam shagu a matu chyeju shakawn kungdawn chye na, dai hta e anhte gaw law htam wa ra ai nga i, rawt galu kaba wa ra ai ngu hpe ndai gaw e shi sharin da hku re ai. Ndai gaw matut na daw kaji 9 hta e gaw, ndai gaw e shanhte na manghkang madung rai sai i, hpa baw tsun da ta nga jang, Hkristu a hkang ai tara hte n bung ai, mungkan ga a hkang ai tara hte masha a matsun maroi ga hkan ai zai byeng ya hte lila rai nga ai hkalem hkalau ga hte kadai mung nanhte hpe n hkalau lu u ga, sadi nga mu, nga i. Dai jang matut na Yesu hta sak hkrung ai i, gara hku sak hkrung na rai ta nga jang, Hkristu hkang ai tara hte n bung ai ni hpe anhte gaw koi yan ra ai, nga i. Ndai n bung ai ni hpe anhte ni sadi nga ra ai, nga na tsun ai. Dai jang ndai gaw Yesu Hkristu a hkang da ai tara hta e gaw, hpa baw i nga jang, Karai Kasang hpe ndai tinang a myit masin wenyi hkumhkrang mahkra hte tsawra na i, dang jang tsawra na ngu ai shaloi gaw, tinang a wenyi myit masin hkumhkrang ndai gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng hku na anhte gaw asak hkrung galaw gunhpai na i, ngut ai hpang, tinang a htingbu wa hpe, tinang a hkum hte maren tsawra na rai nga i, ndai gaw e, ndai kata hta anhte Hkristan sak hkrung lam hte seng na shi sharin da ai lam ni law law rai nga ai, ngu i. Dang nga jang, nang gaw yu dat ai shaloi gaw, tinang a htingbu wa hpe tinang a hkum hte maren tsawra na ngu tsun ai shaloi gaw, tinang a htingbu wa hpe, masha kaga wa hpe i, ndai yu kaji ai zawn rai, rai rip ai, ahkaw ahkang la ai, masu mawsha ndai lam ni yawng gaw, n galaw ging ai lam ni rai nga i, ndai ni gaw Hkristu a hkang ai tara hte n htan sha ai lam ni re hpe mu lu ai. Dang jang dai ni na ten hta anhte yu dat ai shaloi gaw, anhte na sak hkrung lam, anhte na byin ai, byin da masa ni hpe yu yang, ndai Japan kaw nga ai anhte kanu kawa ni mung grai mau na re ngu, anhte shingra hta e gaw grai nan nkau shara hkan e gaw da Hkristan arawn alai lam hte seng na pyi n mai sharin mat ai hku rai nga. Ndai Hkristan arawn alai lam hte seng na sharin mat wa ai hpung magam gun wa hpe gaw grai n ju ai lam ni nga ai. Hpa majaw ta nga jang, anhte na ginra hta e, ndai dinghku lam hta rai timung, grai shuk shanut mat wa ai ngu, ndai dinghku hka ai ni law wa ai i, ngut ai hpang dinghku shada da sadi n dung ai lam ni law mat wa ai i, ngut jang, dinghku num dinghku la mare langai kaw sha rau nga timung, num wa mung madu wa lu ai i, la wa mung madu jan lu ai rai timung, dai zawn e shada da shut hkat nna rau nga ai, dai zawn e manghkang ni anhte hta grai byin ai i, ngut jang, ndai zawn re lam ni anhte hta galaw law byin nga hku rai nga, ndai lam ni gaw dai ni na ten hta e, anhte gaw ndai Hkristu a hkang ai tara hte n bung ai hku na sak hkrung ai lam ni law law anhte hta nga wa i, dai re majaw, ndai kasa Pawlu hku na mung Kolose hpung masha ni hpe shi shadum ai hta e i, anhte Hkristan a sak hkrung lam, Yesu a sape langai na sak hkrung lam gaw, Hkristu a tara hte n bung ai lam ni hpe anhte gaw sadi maja la ai nga i, dai gaw ndai hkalau la ai lam i, anhte hpe gunglau la ai lam ni hpe anhte ni gaw sadi ra ai nga na, ndai gaw shadum da i, dang jang da anhte ni hta e hpa baw ni byin wa i nga jang, ndai hkumhkrang ngai hte sha seng ai i, dai majaw ngai ra ai hku na sak hkrung na, tinang ra ai hku, myit mang ai hku galaw na nga dai maga de, grau rai wa i, dai majaw nang gaw mungkan ga a hkang ai tara hte masha a masum maroi ga hkan ai zai byeng ya hte nga i, ndai gaw mungkan ga a hkang ai tara ngu tsun dat ai shaloi gaw, mungkan ga hta yu dat ai shaloi gaw, anhte ni Myen ni na sharin achyin ai lam hta, hkam la ai lam hta ga shadawn lu ta la ba, pyatana hkawm la ba, nai nga zawn re ni gaw i, mungkan ga a hkang ai tara ni rai nga i, tang nga jang, anhte Hkristan ni rai yang gaw, masha mung sa wa i, na manghkang mung anhte jawm ran la ga nga, dai masa rai nga i, rai timung, anhte ni gaw, nang anhte mungkan ga a hkang ai tara hku na grau na sak hkrung mat wa i, Hkristan hta e, Hkristan ni hkan sa ra tara hpe gaw anhte ni n dum ai hku na sak hkrung mat wa lam ni law law re ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu mung ndai kabu gara shiga laika i, Marku laika daw kaba, Marku kabu gara shiga laika daw kaba 7 kaji 1 hta anhte ni hpa baw mu ai i nga jang, shi gaw hkawban na lam tsun mat wa i, ndai daw kaba 7 hta e. Ndai Yuda tara sara ni hte Hparishe ni rai yang gaw, hpa baw hpe grau na madung dan mat wa ta nga jang, kaji kawoi ni hkang da ai, shanhte hkan nang hkan sa wa ai tara ni hpe madung dan nna, Karai Kasang a tara hpe gaw shinggan kau ai nga i, dai gaw shi ga shadawn hpa baw jaw ai i nga jang, nanhte ni gaw da, ndai Mawshe a tara rai nga ai, na nnu yan awa hpe hkungga lara di u i, nga na tsun da tara hpe gaw shinggan kau nna da, hkawban ngu ai, nanhte kaji kawa ni masat da ai htung tara hpe hkan nang mat wa ai nga i, ndai hkawban ngu tsun dat ai shaloi gaw, tinang a kaji kanu kawa ni hpe lit n kam la ai i, lanu lahku ai lam n kam galaw jang, tinang na sutgan hpe, ndai gaw nawku hpung hte seng ai sutgan rai sai, nga na i, wa jaw kau ai. Dai majaw shi dai hku jaw kau ai rai yang, Karai Kasang hte seng ai sutgan rai sai, nga na jaw kau ai rai yang, shanhte gaw kanu kawa hpe n bau ai i, n bau maka ai rai yang mung, hpa mara n lu ai hku na shanhte sharin hkam la wa i, dai majaw Madu Yesu gaw dai gaw shut nga ai, nga na tsun ai i. Dai majaw ndai gaw kalang mi bai, nang gaw Kolose hpung masha ni gaw hpa baw byin a ta nga jang, Madu Yesu Hkristu a hkang da ai ga hpe gaw shinggan kau nna i, ndai Hkristu hte n bung ai mungga ni, tara ni i, ndai mungkan ga a hkang ai tara ni hte masha ni a masum maroi ga ni hpe hkan sa mat wa ai de, du mat wa ai i, ndai zawn re lam ni hpe kalang mi bai shi gaw hpa tsun a ta jang, kadai mung dai lam hta nanhte hpe gunglau la ai lam n rai u ga, nga i, sadi u, nga na tsun da lam nga ai ngu. Dai re majaw, ndai daw kaji 2, daw kaji 8 kaw na mung anhte sharin la mai lam hta e, dai ni na ten hta, anhte makau grup yin hta, anhte ni hpe shinggyim mungkan ga hkang ai hku na anhte ni hpe gunglau la ai lam ni law law rai nga ai hku re ngu, anhte ga shadawn mungkan ga na lam ni hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai hkumhkrang ndai gaw, ndai nse nsa galaw tim hpa n ra i, ndai gaw tinang langai na ahkaw ahkang re, tinang hkumhkrang, tinang madu ai nga na i, kam ai hku sak hkrung ai zawn re lam ni mung byin wa i, anhte ginra hkan e mung, Karai Kasang a mungga hta hte nhtan sha ai hku na grai hkrung ai hta langai gaw, ndai num la, mungga hta e gaw, hkungran ai shaloi she hkum shan kanawn mazum ai lam gaw, hkungran ai madu jan madu wa, i ndai dinghku hta sha re hpe anhte tsun da, rai timung, dai ni na ten hta anhte ni gaw dai lam hta mung n hkan ai i, dang ja, ndai sumtsaw sumra rai sai nga jang gaw, hkum shan lam hta mung, ndai kanawn masum ai lam hpe mung hpa n sawn ai zawn re rai mat wa i, ngut ai hpang anhte hta e maw lu maw sha lam ni grai manghkang grai nga ai, grau na gaw anhte su chye galaw na i, ndai shada da masum magaw hkat ai lam ni law law anhte ginra hta byin taw nga i, ngu jang, masha hpe masu sha ai lam i, masha hpe yu kaji ai lam ni mung grai nga, anhte kaw e, Madu Yesu Hkristu hta langai sha re i, Karai Kasang a hpan da ai hkrang bung sumla ni re majaw, shinggyim masha maren sha re nga timung, anhte kata hta e, shada da i ndai yu kaji ai lam ni mung law law naw rai nga hpe e, anhte mu lu ai, ngu jang i, masha shada da anhte ni dip da ai lam ni mung anhte hta grai nga i, dai re majaw, ndai lam ni hpe anhte ni gaw galoi mung, ndai lam ni hta na matu i, hpa majaw nga shinggyim masha gaw, anhte ni gaw tinang hkum hpe shagrau mayu ai i, tinang grau ai lam hpe madun mayu ai, tinang gaw masha ni hta galaw, grau galaw lu ai ngu hpe madun mayu ai ten hta, kalang lang kaga masha wa hpe e manu n shadan ai sha, ndai hku masha a masha hpe yu kaji kau ai aten ni mung law law re i, ndai zawn e lam ni hta anhte ni gaw, gunglau n hkrum ai sha galoi mung a maja nga na matu, ndai gaw e, kalang mi bai shadum ai lam nga ai i, dai re majaw anhte mung kalang mi bai tinang na asak hkrung lam hta e, ndai lam ni hpe a maja nga let i, gunglau n hkrum na matu sadi nga ra ai hpe mu lu ai. Matut na daw kaji 9 kaw na 10 hta e gaw, hpa baw tsun na ta nga jang, kaning rai nme law, Hkristu a gawng shingma hta Karai Wa a marai hkum, i, Karai Wa a marai hkum sumhpa a shanu nga ai, shi hta e mung nanhte hkum tsup nga myit dai. Dai gaw, du aya lu ai hte ahkang aya lu ai ni yawng mayawng a baw rai nga ai, nga i. Nang ja nang kaw yu dat ai shaloi, Hkristu a gawng shingma hta ngu tsun ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang gaw kadai re ai i, Karai Kasang gaw kaning re garai re ai, hpa baw hpe ra ai, hpa baw hpe galaw shangun mayu ai i, kaning re magam bungli ni galaw wa sai ngu ai hpe, Yesu Hkristu nan shi gaw hkrang madun wa sai i, Yesu Hkristu hta Karai Kasang gaw kadai re ngu hpe anhte ni gaw, yawng hpe anhte ni gaw hkawn hkrang chye lu ai i, dai majaw ndai gaw, Karai Wa a marai hkum sumhpa i, yawng shanu nga ai wa re nga ai. Nang ja anhte Hkristan ni rai timung, Yesu Hkristu hpe tinang a Madu hku na hkam la sai anhte ni mung da, hpa galaw ra ta? Shi hta e mung nanhte hkum tsup nga myit dai, nga na tsun ai i. Nang jang ndai chyum daw hta hpa hpe tsun taw i nga jang, Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni tinang a Madu hku na yin la sai ni, shi a sape ni gaw, Yesu Hkristu kaning re re ngu hpe e, anhte ni a sak hkrung lam hta, anhte ni a tsun shaga ai lam, myit mang ai lam hta e, galoi mung htawng madun dan ra ai, nga i. Yesu Hkristu hta Karai Kasang gaw kadai re ngu hpe e, yawng mu lu ai zawn, anhte langai hkrai na sak hkrung lam hta e, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re ngu hpe anhte ni gaw mu mada hkra, anhte ni gaw htawng madun ra ai ni i, Yesu Hkristu a hkum tsup ai lam anhte hta mung nga ra ai ngu hpe e, ndai hta e shi kalang mi bai shadum ai hku re ngaw. Dan jang ndai daw kaji 11 kaw na, ndai kaw yu dat ai shaloi gaw hpa baw ta nga jang, Hkristu hta anhte ni gaw, Hkristu kadai re ai ngu hpe anhte madun lu ai shaloi gaw, anhte hpa baw i nga jang, anhte na sak hkrung lam hta e, ndai asi si wa i, wenyi a asi ni si lu ai hta n-ga, Hkristu a ndai gawng shingyan lanang hkap lu ai ni i, Hkristu gaw kadai re ni, anhte ni gaw kadai re ngu hpe madun lu ai ni tai wa hpe e, ndai chyum daw hta i shadum da lam nga hku re ngaw. Dan jang daw kaji 11 kaw na 15 hta e shi gaw hpa baw hpe tsun mat wa ta nga jang, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe ndai si ai kaw na i, anhte hpe yubak kaw na shalawt ya ai, ngut ai hpang yubak a shabrai rai nga ai si ai kaw na shalawt dat ya lam ni hpe e, shi tsun mat wa hku re ngaw. Dan jang ndai daw kaji 11 hta e gaw, shi gaw hpa baw tsun na ta nga jang, ndai ga shaka dingsa hta e gaw, matu gadoi ai ngu ai gaw, shanhte gaw, ndai Abraham hte Karai Kasang hku na i, shanhte ga shaka la nna, ndai matu gadoi sai ma ndai wa gaw, Israela amyu sha rai mat sai i, Karai Kasang a Israela amyu sha ngu tsun dat ai shaloi gaw, Karai Kasang a masha rai mat sai i, dai zawn e, matu gadoi ai hku na shanhte gaw kumla madun dan ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai anhte ni gaw, Karai Kasang a kasha ni re ai i, Madu Yesu hpe tinang a Madu hku na yin la ai hpang hpa baw galaw ta nga jang, anhte gaw hkalup hkam la i, baptisma hkam la ai. Na jang, Karai Kasang a masha ni rai sai ngu na kumla madun ai hku na anhte gaw baptisma hkam la ai. Nang jang, ndai baptisma hkam la ahkying ten hta e gaw, hpa baw i nga jang, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu hta anhte ni gaw si hkam sai lam hpe i, ndai anhte hka hta lup ai ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hte rau sha anhte a sak hkrung lam dingsa, anhte a yubak lam ni hpe anhte gaw yin la nna, Yesu hta anhte ni dai sak hkrung lam dingsa i, anhte a yubak hpe e lup kau sai ngu ai lachyum nga i. Nang jang nang gaw e, bai hkrung rawt wa ngu ai gaw, hpa baw ta nga jang, anhte gaw ndai yubak a shabrai rai nga ai, si ai kaw na mung anhte gaw lawt lu nna i, htani htana asak de anhte hpe jaw ya sai ngu ai kumla hpe madun ai i. Dai re majaw, ndai daw kaji 11 kaw na 15 hta e shi hpa baw hpe shadum ma ta nga jang, anhte langai hkrai gaw, ndai grau na i, ndai Kolose hpung masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu hta e si hkam sai ni i, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a yubak hpe e wudang ntsa hta la kau ya sai, yubak kaw na lawt lu sai ni re ai, shi hta e mung, ndai hkrung rawt sai i, si du hpe dang manga nna hkrung rawt sai ni re, ndai ni hpe galoi mung dum nga na matu, shi ndai gaw e, shadum da ai lam ni hpe e, anhte ni mu lu ai hku re ngaw. Dai re majaw nang dai gaw e, daw kaji 14 hta tsun da i, anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hpe, hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai htet da ai ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe kasut kau ya nu ai, wudang hta e dai hpe dit shakap let, shi dai hpe yang seng kau nu ai, nga i tsun yu gaw, anhte gaw hkum shan a, ndai matu galoi n hkam ai ni, chyasi ni re nga i tsun yu gaw, anhte yubak hta e lup mat nna i, ndai yubak a shabrai rai nga si ai hpe hkam la ging ai ni re, rai timung, Madu Yesu gaw shalawt la sai ngu hpe shi shadum ya i, dai re majaw, ndai gaw kalang mi bai shi Yesu hta e anhte gaw mara dat la hkrum sai ni re majaw, i, ndai hpe kalang mi bai dum nga na matu, tinang kadai re ngu hpe bai dum nga na i, Madu Yesu Hkristu tinang a matu sak jaw ya sai, yubak kaw na lawt lu sai ni re majaw, anhte na sak hkrung lam mung, ndai Yesu kasi madun da hku na anhte gaw sak hkrung ra ai ngu hpe shi ndai gaw e n-gun jaw da lam re hku re ngu. Dai re majaw, dai ni na ten hta e anhte arau sha i ndai Kolose hpung masha ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, kaji 6 kaw na 15 hpe bai myit yu rai na, kalang mi bai anhte na sak hkrung lam hpe e dinglik yu ga ngu i, langai gaw, anhte langai hkrai na sak hkrung lam i, masha ni yu ai hte Yesu hpe mu mada lu ai sak hkrung lam rai nga sai kun i, ndai gaw e, Madu Yesu gaw Karai Kasang a hkum tsup ai lam mahkra hpe e htawng madun dan ai wa re ai. Dai ni anhte sape ni gaw, anhte shi hpang hkan ai ni gaw, Yesu Hkristu kadai re ngu hpe anhte sak hkrung lam hta e htawng madun ra ai hpe e mu lu ai hku re ngu. Ngu jang, masha ni a myit kataw na zawn re sak hkrung lam hta hkawm nga ga ai kun i, kalang mi bai tinang hkum tinang hpe e dinglik yu ra ai, hpa majaw nga jang, kasa Pawlu mung i, Kolose hpung masha ni hpe hpaw n-gun jaw a ta nga jang, dai ni na anhte mungkan ga, mungkan na masha ni jahkrat da ai tara i hkan sa ai hkam la lam mahkra hta, nanhte ni gunglau n hkrum mu ga nga i, sadi nga u nga na, maja nga u nga tsun ai zawn i, dai ni anhte langai hkrai na sak hkrung lam mung, mungkan ga a gunglau ai lam ni hta anhte ni gaw hkrat sum nga ai kun i, ndai lam ni hpe anhte kalang mi bai myit dum nga ra ai hku re ngu. Ngut ai hpang, anhte na sak hkrung lam hpe mungkan ga na nse nsa lam, ja gumhpraw marin marit ai lam, pyaw daw kadaw ai lam ni hta ru jung gaw de nga ga ai kun i, kalang mi bai maram yu rai na, ndai Chyum daw hta e, kasa Pawlu shi anhte hpe kalang mi bai n-gun jaw da ai gaw, anhte Yesu hpe hkap la kamsham sai, anhte masha ni gaw i, Yesu Hkristu gaw anhte a mara hpe raw kau ya sai wa hpe anhte ni kamsham sai hte maren, matut na anhte na sak hkrung lam gaw, ndai shi hta e ru jung nga na, ngut yang hpang shi hta e gaw da na, dai gaw e anhte gaw law htam wa na lam ndai gaw e kalang mi bai shadum da re ngu. Dai re majaw, ndai KBC Japan gaw shang lawm nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni, Madu Yesu a sape ni anhte langai hkrai rai timung, kalang mi bai ndai Chyum daw ni hpe atsawm sha bai wa myit yu rai na, tinang a sak hkrung lam hpe e bai dinglik yu rai na, Madu Yesu Hkristu a nsam kumla hpe e madun lu ai i, anhte na sak hkrung lam hta Madu Yesu gaw kadai re ngu hpe e madun lu ai ni tai lu hkra, anhte ni gaw Madu Yesu hta jung noi let, shi hta e matut na makam kamsham nga let, anhte ni shi hte rau sha sak hkrung sa wa ga, ngu na mungga hpe ndai ram mi hte e n-gun jaw ai hku re, grai chyeju kaba sai.